Meerartagut meeraaqqerivinniit meeqqerivinnut kiisalu meeqqerivimmiit atuarfimmut piginnaanngorsarneqartarnerat perorsaasuni amigaateqarneq pissutigalugu annaaneqartarpoq. Ikiortinik pikkorissaaseqarnerusariaqarpugut, Naalakkersuisut oqarput. Perorsaasutut ilinniarsimasut naammapput ulikkaarpoq, nunatsinni perorsaasut kattuffiat oqarpoq. Nunani avannarlerni perorsaasut nunatsinni perorsaasuniit 7000 koruunit missaanni akissaatikinnerupput, naammaginarpa? Meeqqatta piginnaanngorsarneqartannginneri perorsaasullu suliffinnut allanut aningaasarissaarnerusunut qimarrattarneri oqalliffimmi sammissavarput, oqallilluarisi. Tassa oqalliseqataasussat ilisaritissavakka, tassa Mini Emma Christensen perorsaasoq, taavalu aamma Ane Lone Bagger ilinniartitaanermut naalakkersuisoq, kiisalu aamma nunatsinni perorsaasut kattuffianni siulittaasoq Juliane H. Tobiassen tamassa. Tassa aallartinnermi eqqaasagut qiviariaraanni tassa 2007-minngaanniit 2017-imut perorsaanermut ilinniarfimmi inulerinermut tunngasunik ilinniarsimasut 850 missaat naammassisimapput, taavalu perorsaasunik 200 sinnilinnik amigaateqarpugut. Siullermik Juliane H. Tobiassen, perorsaasunut amigaateqarneq ukiorpassuanngortuni tassa tusartuarparput. Tamanna sumik peqquteqarsoraajuk? Pilersaarusiorluni inerisaanermut suliat annertuut akissaatit tulluanngitsut pigivagut. Taakkua pissutaasoraakka. Tassa Mini Emma, illit qanoq pissuteqarsoriviuk nammineq ulluinnarni sulivutit? Sooruna taama amigaateqartigisugut aat ilinniarluarsimasunut peqaraluartoq? Perorsaasunut ulikkaarpugut taava assigiinngitsorpassuupput suliffiit perorsaasunut inuttaqartut. Meeqqeriviit, utoqqaat, illuit, ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit ilaat tamakkuninnga aamma atorfeqarrapput. Meeqqerivimmi taanna eqqaaneqartuaannarpoq akissat annikigineqarlutik. Assersuuteqarsinnaavit ulluinnarni soorlu suliassinni sunaana pilerinanngequtaasoq oqarputit akissaatit, assersuuneq arlaannik tusaasinnaavit? Qallunaatulli uagut aamma atuakkat ingerlallugit ilinniarpugut. Kalaallisut eqqarsarluta immaqa sulilluta. Assigiinngissutsit taamani aamma ingerlanneqarput ilaa. Qallunaaninngaanniit akissaatigut annertoorujussuupput nikingassutit. Tassa sapaatip akunneri siuliini aamma takusaqarpugut, tassa assersuut soorlu angajoqqaaq toqqissisimanani meeqqaminut tunniussisariaqartartoq. Oqallinneq ingerlalluarpallaartinnagu taanna takulaassavarput. Inuk Siili Sygikkut paniat arfineq-marlunnik qaammateqartoq meeraaqqerivimmi Ungaavaqqamiittalerpoq. Misilittagaallu nuannerpallaanngillat. Ilaanni panipput aasarparput annerpaaffiani tassa soorlu tikikkuminaalluni soorlu ilumut pulasimalluni imminut illersorluni immaqa allaat qungujussaqarnani uagutsinnut sutseqarluni qiasimarpasilluni ilaa. Taava piffissarujussuaq atortarparput ammarniarsaralugu angajoqqaajuulluta, taava taanna peqqinnanngitsut isigigatsigu soorunami ernumasarpugut. Ilaqutariit nukarlersartik meeqqanukaakkaangamikku igaffimmi sulisut asaasullu ikiuuttartut takusarlugit Inuk Siili Sygip aamma oqaatigaa. Tamannalu Ungaavaqqap pisortap tullersortaata ilisarilluarpaa. Soorlu sulisut sisamaannaapput, taava inersuaq atortariaqarparput, taava angajoqqaat kikkut aallersinnaasut sianeqattaarluta aperisarpagut. Allatut ajornartumik iliuusissaarukkaangat. Taavalu aamma una atortarparput kikkummita angajoqqaat piffissaqarpat nerisitsinitta nalaani ikiuukkiartornissamut. Ima, tusaasarput aatsaannguaq ilisarnarpa? Ilaanni ulluinnarsiutigivagut. Ullaakkut soorlu ammaagitta sisamaasuussaagaluarluta ilaanni marluinnaagitta arfineq-marlunut. Taava arfineq-pingasunut isertissat utaqqigitsigit napparsimasimappata qulaaluanut isertissat aamma utaqqissavagut. Qanoq ilungersunartigiuk taamatut inissisimalluni? Taava ilaanni angajoqqaat sulisut isernissaannut aamma najuusinnaasarput. Ikiorluarluta, toqqissisimanarneq ajorput ilaa assassaarunnartarpoq meeqqat isaasut qiasut toqqissisimanngitsut inuit marluinnarluta. Ilinniartitaanermi naalakkersuisoq Ane Lone Bagger. Taamatut pissutsit tusaasagut oqaatigineqartullu naammaginarpat? Tassa soorunalimi naammaginanngitsorujussuupput. Tunngaviusumik meeqqat meeraaqqerivimmiinnera meeqqerivinniinnerallu atualertussanut aamma eqqarsaatigalugu inerikkiartuutaasumik aamma toqqissisimanartumik ulluunerani paaqqinnittarfinnik naalakkersuisuninngaanniit tassami sulissutigivarput, orniginartunik, toqqissisimanartunik, inerikkiartuutaasunillu aamma meeqqeriveqarnissarput. Taamatut oqariarlunga aamma ima ulluunerani paaqqinnittarfiit kommunit akisussaaffigivaat, kommunillu akisussaaffiginerani nuna tamakkerlugu ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmiit malinnaaffigineqarlutillu ikorfartorneqartarput. Ukiut tamaasa fagchefit, pædagogisk konsulentillu ataatsimiiqatigineqartarput, tassanilu aamma assigiinngitsunik kommuninngaanniit misilittagaasut aallaavigalugit avitseqatigiinnermik ineriartuutaasumillu ima oqallinneqartarpoq. Aamma kisianni pikkorissarnerit eqqarsaatigalugit ikorfartuisarput tassa ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimminngaanniit. Ukiut tamaasa taanna tusartuartarparput tassa perorsaasut ilinniarsimasut amigaataasut aammalu takussutissaqarluni ilinniartorpassuaqaraluarpoq qimarrassimasunik suli tassaniippugut, suunuku iliuusissat nutaat eqqaagatit? Tassa ukioq kingulleq periusissamik iliuusissamillu pilersaarummik naalakkersuisuninngaanniit ulluunerani meeqqerivinnut saqqummersitsinikuuvugut, tassani perorsaasut kattuffiat aamma suleqatigeqqinnaarlugu aamma imaattoq suliat assigiinngitsut ingerlattarpagut aamma kisianni SPS suleqatigalugu assigiinngitsullu ilinniartitaanermut aqutsisoqarfik suleqatigiillutik assigiinngitsunik inerisaanerit tassani ingerlapput. Kisianni aamma imaattoq ilumoorpoq perorsaasut annertoorujussuit amigaatigivagut. Kisianni aamma perorsaasutut ilinniarsimasut naammattorsuit nunatsinni pigigaluarpagut, suliffeqarfinni allaniipput, meeqqat klassinni mikinerniipput, ulluunnuarlu angerlarsimaffinniipput, utoqqaat illuiniipput. Kisianni uani amigaatit eqqarsaatigalugit aamma aningaasaqarnerat kisiat qiviarnagu normeringi isumaqarpunga kommunit allat misilittagaqarfigilluaraat taanna qissiminneqartariaqartoq. Juliane, naalakkersuisoq oqaatigisaa aallaavigalugu, taakku pisariaqartinneqartut illit qanoq isumaqarpit? Uanga isumaqarpunga ersarittumik malitassamik ila aamma peqartariaqartugut. Taavalu aamma takusinnaasariaqarpaat sulisut pædagogit arlaannik susoqarpa sumununa saaffiginnissinnaasunga. Ersarissumik ila kiaana ikiorsinnaagaanga. Periusissia taanna iluatinnarpoq aamma soqutiginarpoq peqataaffigalugu. Kisianni tunngavilersuutit sunaakua, taamatut meeqqerivinni sulerusunnginnermut tunngavilersuutit suut tusarneq ajorpagut. Amerlanerpaatigut tusartarparput akissarsiat ila annikippallaarnerat. Akissarsiat taakku uteqqiffigeqqikkumaarpagut, tassa Miina Iima, sapinngisarsi tamaat meeqqat angajoqqaallu sullinniartarisi qularutissaanngitsut, kisianni taama ulapittartigalusi meeqqat piginnaanngorsarnissaannut aalajangersimasumik anguniagaqarnissaq killeqartarsimassooq? Soorunami pilersaarusiortarpugut taava aamma ullut soorlu nalaataqartarpugut ini ataaseq matullugu meeqqat agguataarlugit. Taamaalilluta inerisaanissaq atorsinnaajunnaartarparput. Paarsisutut isumassuisutullu inissittarluta. Una misilittagaqarnerarputit piareersarnitsinni meeqqat atualernissaannut piareersarneqartarneri ingerlalluartoq suliffigisimallugu aamma alla ulapinnerujussuarmik peqquteqartumik tusalaarsinnaavarput? Ilulissani meeqqerivimmi sulinikuugama taava atualertussaleqisuugatta, atuarfillu psykologillu qaammatit tamaviisa naapippugut. Meeqqat taakku atualertissat pillugit immitsinnut suleqatigiilluta. Taava maanga pigama soqanngilaq. Atuarfimmi kisianni angajoqqaanut atualertussat atuarfimmi pulaartinneqartarput. Uagut attavigineqarneq ajorpugut. Taanna maqaanarpoq piareersarluarnissaa meeqqat qanimut sumut nuuffissaanut ilaa. Taanna oqaatigereerlugu illit qanoq siunnersuuteqarsinnaavit, qanoq ittoqartariaqartoq? Tassami atuarfiup akisussaaffigigaluarpaa aamma meeqqat atualertussat taakkua isumassussallugit imaluunniit uagut suliaqartuusugut taamatut attaveqassallutik. Aataannguaq oqaatigivat ilaannikkut sulisut amigartarnerit taannami. Ilaannikkut oqarput meeqqat saaffissaaruttarlutik inimatullugu meerarpassuit ataatsimuuleraangat piareersarnissaannut arlaatigut sammisaqartinnissaannut soorlu atualernissamut piareersaataasinnaasumik killeqartoq aamma. Sulisunik amigaateqarneq aamma tassaniisinnaava? Tassami imaannaanngilaq, imaannaanneq ajorpoq ulluinnarni atikkagut aamma ingammik misilittagaqarfigivallaarnagit immaqa. Uagut misilittagaqaratta immaqa qanittut. Inerisaannissaagaluaq unitsittarparput kisianni paarsisutut inissilluta. Arlaannik periarfissanik ujartuisarpugut, imaalisarpugut ilaanni. Ajoqaaq ajutoortoqannginnami kisianni qujasarpugut ajutoortoqarneq ajormat. Ila takuneqarsinnaarpiarneq ajoratta. Taannarpiannguaq pillugu takutitaq qalaasiagut ilinniartitsisuminngaanniit taanna aallartissavara. Atuartuunissamut piareersaaneq pingaaruteqartorujussuuvoq misissuinerit takutippaat meeqqat atuarfik tupannartutut immaqaluunniit allaanerujussuartut misiginnginniassammassuk, taakku tunngaviusumik piginnaasassaat ilisimasassaallu tunniunneqarnissaa pingaaruteqartorujussuussaaq. Taamaattoqarsimatinnagu meeraq isertoq qanoq isikkoqartarpa atuarfimmut? Soorunalimi suliniarnermigut ilaatigut killeqarsinnaasarpoq. Taamaalilluni aamma atuartitsinermut atuartuunermut pulajartuaarnera kingaannerusinnaalluni. Taamatut piareersarluarsimaneqarsimaneq qanoq meeqqamik pingaaruteqartigiva? Taakkua aamma misissuinerit malillugit taakku soorlu eqqaaneqarpoq meeqqap meeqqerivimmiinnerminiilli tunngavilerluarneqarsimaguni sinaakkutinik tunineqarluarsimaguni taava siunissami soorlu ilinniagaqaqqinnissamut tamanut tunngaviliiviuvoq taamaattumik aamma uagut upperaarput taanna piviusuusoq. Ja, ilinniartitaanermut naalakkersuisoq. Uani tusaasinnaasarput malillugu aamma Miina ima oqaatigisaani meeqqat atualernissaannut piareersaaneq qanoq pingaartigisimasoq uppernarsaatissaqarpaluppoq. Kisiannili pissutsit taamaatillugit paasivarput perorsaasut amigaataaqisut innermik qamisaasutullu sooq ulluinnarni inuusut. Qanoq iliussamaarpisi arlaatigut tusakkat aallaavigalugit, pilersaaruteqarpisi? Tassa assigiinngitsunik pilersaaruteqarpugut, kisianni aamma una erseqqissassallugu pingaaruteqarpoq kommunit kommunalbestyrelsillu nakkutilliillutillu ulluunerani meeqqerivinnut aggerlutik nakkutilliillutik suliaqartussaatitaapput akisussaaffigalugulu. Kisianni aamma Miina ilumoorpoq, atugassarititaasut perorsaasunut isumaqartupilorujussuupput, sualuppoq suliffiup paariinnarnissaanut taavalu inuttut qanoq kaammattorneqarneq sulisutut taanna isumaqartupilorujussuuvoq. Kommunit ilaasa tamanna pikkoriffigivaat assersuutigalugu soorlu Avannaata Kommuniani Ilulissani soorlu Miina eqqaasaatut minnerpaaffiliinikuupput misilittagaqarfigalugulu perorsaasut marlunngortillugit. Taamaasillutik aamma suliaq marluullugu oqinninngorluni ilaa, oqinninngorunilu taavalu imminut kaammattoqatigiillutik nalunagulu qanoq ilioruni sukkut meeraq ikorfartugassaq sukkut ikorfartussallugu imminut avitseqatigiissinnaallutik aamma. Kisiannimi ukiorpaalu ukiorpassuanngulerpoq oqarluaannaraanni nipilersuut isaasalerlugu suli taanna ingerlarusaarpoq allanngortoqarsimanani. Kommunit pikkorinnerusimanngillat. Qanoq iliuusissaqarniarpisi arlaannik? Tassa kommunit kommunalbestyrelsillu annertoorujorujussuarmik uani akisussaaffeqarput. Kommunit ilaasa assigiinngitsunik misilittagaqarfiginiartarpaat marlunnik atorfinitsitsinikkut immaqaluunniit allat kommunit avataaninngaanniit atorfinitsitsinissamik taanna ujartuinermik aamma ilaqartarluni, kisianni taamaakkaluartoq meeqqat atualinnginnerini aamma kommunip meeqqerivinni imaattoq screening, tassami ingerlanneqartarpoq tassani meeraruna sukkut ikorfartugassaasoq atualinnginnerani suunukua naammassereersimasussat børnemappiliortarput meeqqerivinni. Tassanilu ikorfartugassaasimappat soorlu aatsaannguaq ilinniartitsisoq oqarpoq qanoq pingaartigisoq atualernissaanut aamma piareersarnissaq tunngaviliisuugami tassani meeqqerivimmi inissisimasut sulisut taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq. Min Emma Christensen, ukiuni taakkunani nilliaatiginngaatsiartarput aningaasarsiat akissaateqinneq soorlu assersuutigalugu iluarnerusuuppat nunani avannarlerni assigusuupput soorlu 7000 qaangerlugu annerulluni. Isumaqarpit perorsaasut meeraqerivinni aamma utikaasimasinnaassanersut imaluunniit qanoq eqqarsarpit? Tassami aningaasat isumalerujuupput aamma ila. Inuuniarnitsinnut isumaqartorujuupput aamma ulluinnarni maannakkut atuissagutta. Taamatut ingerlanitsinni eqiterinissinnulluunniit aamma soqanngilaq annerusumik. Uanga eqqaalaakara una nunatsinni pikkorissorujuuvoq aamma ulikkaarpoq. Qanoq kommuni aamma isinissinnaanersoq ujartorusunnaq. Meeqqat soorlu 60-eqartarput, qapoqartarput tamakkuninnga. Kisianni poortukkanik tunineqarneq ajorpugut ila. Tamakku aamma isumaqarpunga nipilersoqataasartut. Uagut nammineerluta nalimmassaasarpugut meeqqanut, tulluarsaasarpugut, ataqatigiissitsiniartarpugut soorlu 60-eqarpat. Nammitsinnut ujarlerpugut atortussatsinnik. Juliane, peqatigiiffissinni ilissi sorsuuteqarnerusimasinnaanngilasi aningaasarsiat atukkallu perorsaasunut pitsaanerullutik pilerinarninngortitsisinnaasut suliffimmut? Ilumut taamaaliorsinnaasimavagut immaqa qangali kisianni massakkut uanga inissinnginninngaanniit siunertarivara pitsanngorsaanissaat taavalu aamma perorsaasut atugaat suliaat ersarittuutinnissaat nunatsinni ila. Uppernarsaatillit ersersillugit, takussutissillugit, ima suliaqarutta taama naleqarpoq ila. Aningaasarsiaq qaffanniarlugit suliniuteqassamaarpisi? Aap. Qanoq? Oqarsinnaanngilanga massakkut qanoq, kisianni piareersarpugut massakkut, piumasaqaatit naatsorsuutigineqarsinnaapput annertussasut. Qaqugu malugissavarput tamanna? Tassa isumaqatiginninniarnerput aappaagu ingerlasussaavoq. Tassani. Ja. Min Emmamut uteqqeriarutta tusarlugu suliat assigiit, akisussaaffiit assigiit, minnerpaamik 7000 kroninik nikinganeq. Qanoq ilinnut misinnarpa? Tassami qanoq assigiippugut ila. Tulluanngilaq aamma taamanna inissisimaneq. Qanoq oqassanerpunga. Aningaasaateqarneruleraluaruit qanoq suliffimmut tunngatillugu qanoq illit misigisimassagaluarpit? Perorsaasut amerlanerit ila atukkagut suliagut aamma assigiinngitsorpassuupput. Angajoqqaanut oqaloqatiginnittarpugut sorpakuluugut suliarivagut. Nalimmatilissagaluarput suliatsinnut aamma. Aaniluunniit una aningaasat eqqarsaatigalugu pissutsit taama nikingatigisut akuerineqarsinnaappat? Tassa soorunalimi akuerineqarsinnaanngilaq aamma, neriuppunga uani ukiut tullermi isumaqatiginninniarnerit angusaqarluarfiussasut, imaattoq, massakkut misissorneqarpoq perorsaasunut sanilliullugu ilinniakkat assingusut sivisussusaat eqqarsaatigalugit soorlu ilinniartitsisut naammassiguni, perorsaasut naammassiguni ilinniakkat takissusaa takeqqatigiittut tassani takusimavarput massakkut misissuinerit 20 procentimik nikingasut. Taanna naammaginanngitsorujussuuvoq. Taamaattumik qanoq eqqarsaatigalugu pingaaruteqarnera, perorsaasut suliaat aamma tunngaviliisuuneralu atuarfimmi ingerlalluarnissaanut pisariaqarpoq aamma. Akissaatitigut aamma nikisinnissaat. Kisianni aamma akissaatigutiguinnaanngitsoq uani aamma eqqaarigaara normeringi aamma qiviartariaqarpoq ila inuit inimi ataatsimi perorsaasut ilinniarsimasut marluugunik kivitsinissaat marluullutik oqinnerussooq meeqqat amerlasoorpassuugamik aamma meeqqat nalilersugassat immikkullu pisariaqartitsisut qiviaraanni kivitassat annertoorujussuugamik. Taamaattumik normeringi aamma misilittagaqarfiusoq kommunini allani qissimmikkusunnartorujussuuvoq. Suu. Aatsaannguaq kattuffimminngaanniit eqqaaneqarpoq tassa akissaatit pillugit isumaqatiginninniartoqarnissaat, qanoq ilissi naalakkersuisuninngaanniit tapertaatigissavisi tamatumuuna? Tassa naalakkersuisoqarfimmi, aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmi isumaqatiginninniarneq ingerlattarpoq. Taamaattumik uani ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimminngaanniit misissorpagut kisitsisit taakkua ilinniarsimassutsikkut sanillersuussinnaasatta aningaasarsiai qanoq nikingatiginersut. Suleqataalluarniarpisi tassuunaatigut? Tassa soorunalimi aamma suleqataassuugut, kisianni aamma aningaasarsiaannaanngitsoq oqariarnittut normeringi aamma kommunillu allat misilittagaat taanna soqutigisupilorujussuuarput. Aningaasarsiat tassa imaappoq ukkatariinavianngilarsi. Taamatut oqanngilanga. Oqarpunga ataasiinnaq aningaasarsiaannartiguunngitsoq. Ila aningaasarsiaannaat kisiisa qaffakkaluarutsigit suliarlu taama oqimaatsigiinnartoq. Aamma iluaqutaavallaassanginnami. Arlaatigut aningaasarsiallu normeringillu qanorlu suliffimmi atugassarititaai aamma eqqarsaatigalugit suliffimmi paariinnarnissaa eqqarsaatigalugu, ikorfartorneqarnerat eqqarsaatigalugu, aningaasarsiaat eqqarsaatigalugit assigiinngitsorpassuupput ataasiinnaannginnami. Min Ima, aningaasarissaarnerugaluaruit taamatut assorortarnerit imminut akilerneqartutut misigalugu allaanerussagaluarpa? Tassami sulikajagiinnarnerissagaluarpoq aamma taamanna ila nukissaq ilaanni soraartarpugut qasorujulluta. Meerarporujunnik paarsinikuulluta ernutatsinnulluunniit nukissaqarpiarneq ajorpugut soorunami ilaatigut taamaammat. Una eqqaalaarusullugu una aamma meeqqap toqqammavilerneqartarnera, qanoq pingaaruteqartigisoq naalakkersuisut taasarpaat meerartagut siunissaraarput. Taanna toqqammavik aallartiffia isiginajappat. Qanoq taanna pingaaruteqartigisoq aamma puiorneqarpasittarama ila. Meeraq toqqissilluni toqqammavik immersorneqarpata. Ukiut marluk iluanni. Sumorujuk atorsinnaavaa inuunermi sinneranut. Tassa maani politikerinit nikorfaqatigaat, perorsaasussaaleqinermut tunngatillugu illit qanoq oqariartuuteqarsinnaavit? Tassa tapersersorneqarusunnaqaarmat ingammik meeqqerivimmi ila meeqqat taakkua sullinneqarnissaat iluamik pingaaruteqartorujuugami sulisunut amigarnata. Imaluunniit sippoqaraluarittaluunniit, taanna kissaatiginaraluaqaaq. Meeraaqqerivinni pingasuusarput. Sisamat meeqqat paarisaralugit. Ilagaluarini aamma qujanassagaluaqaaq taakkua pingaarnerpaamik imaattortarami. Tassa, Juliane, illit tusaasatit aallaavigalugit ukiorpassuarni misilittagaqarputit maannalu peqatigiiffimmi siulittaasuullutit. Suliniutissat suut takorloorpisigit? Tassa perorsaasoq sulinermik atugarisaat pitsanngorsarnissaat. Misissorussuagut suni qanoruku atugaqartut. Anguniagassaapput taakkua ukiuni tulliuttuni. Arbejdsvilkår ila soorlu taakku qallunaatut taama taaneqartartut. Taavalu qanoruna pitsanngorsaassasugut, qanoruna tassami kaammattuissasugut ilaasortatsinnut. Taanna suliniutissaavoq annertooq. Taavalu aamma inuiaqatigiinni paasitinnissaq ila paarsiinnanngimmata inerisaammata. Oqarsinnaanngilagut ilinniartitsisutullu sakkoqarput ukuninnga ila kisianni taamatut oqarsinnaannginnatta uku namminneq imminnut sakkugigamik. Ila meeraq ineriartornera, ineriartornermini killiffia aallaavigalugu tapersersuineq taanna ingerlasussaammat. Aanaluunniit aataannguamiinni oqaatigisaanut akitinngitsoorpakkit, qanoq illit oqaasissaqarpit? Tassa soorunalimi pisariaqarpoq sulisut perorsaasunut ilinniarsimasut ulluunerani paaqqinnittarfimmiittut ikorfartornissaat aamma ikorfartuinnarnagit kisianni aamma sakkussaanik tuniorarnissaat tassa piginnaanngorsarnerit, ilinniartitseqqiinerit tamakku aamma inerisartuarnissaat aamma pisariaqarpoq aallutissallugu. Akissaannik tapersersueqataaniarlutit oqaravit, qaqugu malugissavaat perorsaasut taanna? Tassa ukiup aappaani 2020-mi perorsaasut taakkua isumaqatiginninniarneq ingerlatissuaat aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfillu. Taanna angusaqarluaqqunaqaat tassami massakkut eqqartorpagut qanoq tunngaviutigisut perorsaasut meeraaqqerivinni meeqqerivinnilu meeqqat ineriakkiartuutaasumik ikorfartorneqarlutillu atualernissaanullu piareersarneqarlutik ingerlanissaat taanna qanoq pingaaruteqartigisoq oqaluttuaannarnata kisianni aamma timitaliisariaqarpugut. Miini, tamanna neriulluarnarpa? Tassa neriunaqaaq tusaaneqarnissaq. Uagut Ilulissani tusaaneqarluartaratta qullersaniit aamma. Meeqqeriveqarfiit qullersaanni taakkullu aamma sorsuuteqartarlutik. Neriuqaanga aamma maani Sitaa. Tassa tusaasinnaasarput malillugu oqallinnermi aamma soorlu nunani avannarlerni aamma qiviaraanni torraasarpoq meerartatit ilinniarluarnissaa siumut aningaasaliissutitullu sooq isigineqartarmat. Maani nunatsinni tusartuarlugit perorsaasut ulluunerani meeqqatsinnut paarsisut atugassarissaannginnerujussuat. Tamanna allanngueqataaffigissagukku qanoq takorloorsinnaaviuk? Tassa perorsaasutut ilinniarsimaneq ukiorpassuarni aamma ingerlasarpoq ilinniartitsisutulli. Aamma isigineqarnera qaffattariaqarpoq. Pingaaruteqartorujussuuppummi meeqqap ineriartorneranut taakkua sunneeqataasorujussuupput aallarniisuullutillu. Taamaattumik aamma atugassarititaatigut aningaasatigut kaammattorneqarnermikkut. Kisianni aamma ilinniakkap taavalu suliffiup qaffasissutut isigineqarnissaa taanna pisariaqarpoq inuiaqatigiinni. Yes. Tassa taamaalilluta minutsit 30 ingerlareersimalermata oqallinneq mamaraluaqisoq tamaanga killeqartariaqarpoq. Ilissi tusarnaartut aamma suli oqallilluarsinnaavusi, aamma ilissi peqataasut suli oqallilluarsinnaavusi, qujanarlu takkukkassi, ilissilu tusarnaartut qujanaq tusarnaarassi.